Pini nanglitum angno press, electronic media, print media along kevang nangkok alam ke la. Kedamtang aningkan 4 September 2021 arni Delhi rongsopi along Hilik ke-ot asong song throk lapen Government of India, Government of Assam lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum kachepaduk kacherap ajok monsam alamdon chetok pon. Labangso ateng kedamtang achiklo, Jangmi achiklo, niphai krepho lapen ingkoi ra hini nini la song throk klembangpo atum aphan sitame abangphutin aphan lakh 33 jitu rehabilitation pu kipupon atangka sitame Government of India, Government of Assam atum pen song throk bangphutin aphan ta pipajirpon. La-anchot ta kalilang. Kedamtang Jangmi achiklo le thotlo. 28/4/2022. Loring Delhi along India Prime Minister vangdunsi nelitum la song throk lamdon kachetok ateng pen haladak Peace and Development Rally along, bari ameipi along, alangli vangdunsi, college, Veterinary College, Manja, Agriculture College, Kolonga, lapen ke Degree Model College ke Umpanai along kikim kerang ponji aphan anong-e sompon-et. Lasi labangso alam Government of India kachari akehai Narendra Modi lapen Amit Shah adunthu Government of Assam ahin pen akehai Doctor Himanta Sarma lapen Team Karbi Anglong kachari pon akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglitum aphan an tongsekot pen lahai implementation, laso accord ma ka-implementation nangkori pon alangtum aphan chorolo. Lasi non lethot sitame ilitum dokobida chini holo, council, mane Karbi Anglong Autonomous Council election non ilitum aphrang jonglo, lake Vosik June achiklo tarik nangkep si Vosik June kekom. Te halaso election along nelitum song throk pen ta bangso election along pajak dunji aphan nelitum kerap Karbi Ex Revolutionary United Forum ahin pen ta bang throk abangphu jabang atum aphan nelitum chengloi dunlo, lapen alanglitum BJP aticket hangdun bangso election along kachedan dunji aphan. Lasi nelitum pini nanglitum aphan laso alam athe aputhak si nangpachini ponji je nelitum kachetoi dun labang throk abangphu aphan ticket pipon pen, BJP atum ticket pipon pen labangso election along kepahaiji aphan chuningri ponlo. Lapen athe laso amonit atum atum lahelo je nelitum a-cadres dopik lahai kachelang thekji, avarsai kachipi pon thekji aphansi political rehabilitation kelongji aphansi nelitum alanglitum aphan chetoi dunlo. Lasi Team Karbi Anglong kachari pon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame ba BJP President aphan sitame, ba Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam aphan sitame nelitum lailo, labang throk aphan nelitum ticket kehangdun abang aphan ticket nangpi ponpen, bangso election along aphan aphan si nelitum alanglitum aphan chuningri le thot. Alang jawab apa? Karena alang ke komat mano lapen konat na? Labang throk ke lason helo. Aphrangsi eri bang nang nelitum a-chairman lo jalo, P Lily, alangli Pradip Terang daitu, alangli ke 26 Duarbagori pen. Laso atum lang ko 25 Nilip pen lo. Ladak abang ke nelitum kanelo Jabang lo mata Binaram Singna, alang si neli nang lo. Lapen do bang lo eri Korkanthi, Korkanthi pen abang ke Mister Bera si hangdunlo, lapen Rijak Bera si hangdunlo, Williamson Tim Phangcho Tapu, lapen ke Howraghat alang hangdunlo, Longni hangdunlo, lapen ke Phuloni along abang ke hangdunlo, ilitum kachinghon KNLF along a-kongchun Kong Teron, mate Rupsing Teron, lapen ke Borjan along abang hangdunlo, ilitum Congress along, District Congress, Padi along, Congress along, lapen ke lapen Langpher along nang, ilitum Kerak along, lo aphrang ke BPLA along General Secretary lo, ake hai Longki Bey, Win Bey Tapu alang, lang chot. Jongsi labangso nanglitum labang throk aphan ticket pipon nangji pulo, ticket piponpedet pulote nanglitum pilo puji? Labangso mokit alam chinipon, non amat ke itum ke laso election lo abang ke ave je ticket nangpipedet lote nelitum kopine klem sudah, ko ba kopine heli sudah, non amat ke kamatha ave. Athe nelitum kedamtang nelitum lamdon chetokdet pen, lamdon chetokdet pen October 9 tarik malom lam ke nelitum kano kano mata BJP march etlo, BJP club along masi BJP dun etlo. Nelitum BJP a-member asin, dela nelitum angbong kachiningri le thola nang ke, ansose, jehetu central government ta BJP si solailo, state government ta BJP si solailo, ladak sen Karbi Anglong masi tame BJP si solailo. Laso ateng, alanglitum nangkanghon, alanglitum nangkajingso pen ajoine si, ba alanglitum chepedu group ajoine si ilitum prapjin pen laso monsam alam dong chetok longlo. Laso ateng pen pulote alangtum nangkanghon, alangtum harbi tharam pen nangvanlo. Nelitum abang dang nangpangrunglo monsam along, epi epo along, isu isu along nangpangrunglo, awan sa alangtum nangpiponlo. Laso ateng le pulote alangtum non election lo tame laso abarsai nangpiponji pusi neli ningje. Oh, nanglitum labangso jongsi ticket long pulo tangte, labangso along nanglitum haidun pulo tangte, nanglitum la Hemprek aphan ko-an ardi? Hemprek abang ke lake process bom asonsi lake dambom, dambom. Te la main area abang ke la nelitum a-cadres lo jalo nelitum la-an army, la-an army habit haran kedo ini kan, kan der. Laso amonit atum ta kereng nangji, monit ateng kereng nangji, aso aso atum ta school, college padun thek nangji, avarsai ta kachipi nangji dopik. Jo laso avarsai abangsi, nelitum main abang ke langkot bola, lake ilitum, nelitum dak ko alam kali lo, Hemprek abahang abang ke, ilitum dok abe chelang ke, ilitum rat pen amatsi thurpak si ilitum song pon. Ticket longledet te la independent karjapi son, son. Oh, non amatsi nelitum lason decision ave la. Lason kami decision. Check abang longledet lang pusi nelitum kan long lang tung. Labangso nang nang, personal do, ajak atum a-check nangle dolo amen chingri le. Ilitum amonit atum nang amen kachir la dopikpik. Amat rong amen belek do, amat ladak amen chingri dun ha passbook along amen belek do. Anke passbook along amen belek do, anke haula eri atum abang alang jongjung voter ID chebonailo, PAN card chebonailo, Aadhaar card chebonailo. Halaso adim angton pen lang nang, haladak eligibility, mane, case wise, company aphan alangtum damchak nangji. Kecho abang ke documents of check ke kan? Documents mane lake lason lo. Lake fixed deposit, 3 years aphan. 3 years aphansi lake fixed deposit lo. 3 years a-fix si nelitum labangso 4 lakh abang ke, with interest, mo 3 years a-fix si nelitum long. Mature lo pulote nelitum hala, nelitum kan kagos nanglipo. Laso kagos nelitum bank along process lo. Nelitum kadokave, suri suri an do he. La neli exact laso a-data neli mathu kene le. Sini ko. Laso ke la, pen, hala pro special pen, apa case lo, hala pen, konsa ke lo, anda choklo puja si matha ma mati. Mane sakuri pini, mane defense ni na sakuri lahai pini bhan, chingki dun, malam dong long chitok pondum ma. Lahai la, eri paramilitary force kene ni alam aphan ke dolo he. Paramilitary force, mane alangli jongsi, alangli tuma ke angbong akedar kopan jongsi komane physical fit do, arta fit do, halatum ahli nangkehang atum, latum aphan para force lo. Latum aphan ke ponji aphan lake lam. Ante jong, implement aphan ke ken, ken bom dulu ma mati, lapu si sambilang ma. Kalau ma. Laso mo pen, pen si tong la, paramilitary lang, pen. Lahai kan, non, neli nangthanlo mati. Mane non amat tongse tok abang ke la, lamdon ke tok pen kepechun abang ke non ako ke, isi abang ke la, rehabilitation a package nangpilo, lang pen ako nelitum la, lam parcha kali lam, la siklo jangtin pharo suri throk throk. Anuttin ta la ningkan kethom ke government nangpiponji alam dolo he. La suri throk throk abang ke long. Anke la baki chini, eri abang ke la ta isi la development a package along hala lamdon along nangtum ke theklong kola. Development a package along kachetok pon do, veterinary college, agriculture college, anpen ke degree model college, lake thom, eri abang ke, mane sonni hisap ke non, son thom, son phli hisap ke non, already la pichun pon, ketheklong, lasi la non, kevangji abang ke la jolo, angton, a-paragraph angton adok pa mukha kachun kachun chingvai ponlo, laso ateng, laso kachun kachun ajoine aphansi nelitum ta non election ke ticket kehang do. Non kedamtang ke mane ining he parpik asonsi dolo nelitum. Ining he parpik lo, kelongji, ring si dolo. Opposition party, opposition party. Labangso alam abang ke athepi alam abang ke Karbi abang ke badu Karbi lo, ne thekthedet lo, ne lupik lo. Lupik alam seta badu alam, ini abang sitame nephan hemprek nang ne lo, abang ke jok abang ke. Aning si dolo. Mane ha BJP klem abang atum lo, ba Congress klem abang atum lo, do abang ke party abang, aning hana abang ke hemprek nang abang ke dolo. Laso akenangji abang ke non het non dik le ka-demand ta kali. Lasi la madu le laso nangpu, omuk atum ke hanglo, omuk atum ke hangji, omuk atum ke klemlo, omuk atum ke klemji pu abang ke lake ningje pi ne political la mileage aphan nangtum bon neli ma. Kehang ke lake do beta hang. Angbong along nangtum la 2.3. Aputhak la pension open for all. Aputhak penang ke kam kedo. Aputhak penang chok si ma bak chok si jadlo si ma. Nelitum ke chok pusi accord kachetok lo. Nelitum ke chok pusi chetok lo. Ate labangso alam abang ke kisuman atum abang ke, TMC reservation, TMC reservation. TMC reservation mane kopi aphan reservation? Reservation avelo, itum ke open control avelo, itum ke hero la 26 seat lo, 26 seat along itum ke kanelo. Bamo 40, delimitation elo pulote 44 seat along nelitum ke 44 seat along athurong. Laso alam labang ke. Lahai ke open secret lo mo, pini pini kethan nangji alam do lake. Lahai neli det, pini pini alam bo kali lo lake. Man, ajak tum pupo, hala dak la, omo aphan ke phone ke, ke company ke jok lake open, nangli dak hala dak phone long. La ason kali je itum ke, la, heri, TMC la long ke itum hala dak ke bang, hasi, video lo ko, video phone long. Lasi ilitum ke overall lo, kata ko ilitum lo katulong. Sita laso accord abang ke kachi-withdraw detji aphan ke mathathelo. Nangtum ahin pen bang kachi. Oh, nelitum ke nang mati matha lo dak lake, nelitum ke check lo.